Llegamos por fin a la parte de bañar elefantes. Yo creo que esa es la parte que muchos de nosotros esperamos porque pues es prácticamente a lo que queremos ir. Pero no estoy muy segura si en realidad esto sea bueno para los elefantes, porque por muy gruesa que sea su piel les puede traer consecuencias a futuro. Y aunque tratamos solo de darles un leve masaje, he visto en varios videos que hay turistas que sí los tallan completamente con fuerza.